Taavalu qiiaminartunut saassaagut filmi taaguuteqartoq Unnuap taarnerpaaffiani Tumit Produktionimit filmiliaasoq filmimit Qaqqat Alannguinit suli qiiaminarnerusoq Katuami sapaatip akunnerini pingasut qaangiuppata takutinneqaqqaartussanngorpoq. Qiiaminartunik filmilioqqipput. Nuannarigatsigit. Unnuap taarnerpaaffiani filmi taama taaguuteqartoq Katuami novembarip 21-ani takutinneqaqqaassaaq. Tassa ersisaarinaminik naammaleqaaq. Unnuap taarnerpaaffiani Qaqqat Alannguinit quilertanarnerusoq filmiliortoq Malik Kleist oqaluttuarpoq. Qaqqat Alanngui imatut kyserivittut isiginikuunngikkaluaratsigit taava eqqarsaratta inuit taamatut oqarrateriarmata taava massakkut ilumoortumik qiiaminartumik sananiarluta. Suna? Soorlu ikiniittoqarpaluttoq. Mini, sunaaninnga? Unnuap taarnerpaaffiani ukioq manna februarimi filmiarneqalerpoq, filmilu naammassereersimasoq massakkut kusassarlugu killorneqarluni. Una filmi Qaqqat Alanngui Tumit Produktionimit 2011-mi filmiarneqaqqaartuuvoq nuannarilluarneqartoq. Filminik qiiaminartunik suliaqarneq Malik Kleistip nuannarisaraa. Inuit tassa imaattoq nilliarpaluttoq biografimi immaqa taanna qanoq qiiamernartarnermik. Okay. Takivallaangajappallaangajak. Unnuap taarnerpaaffiani ullut 17-it qaangiuppata takutinneqaqqaartussaammat piareersaatit kingulliit suliarineqarput. Tassa ulapittorujussuuvugut, piffissaq sivikitsuaqqap iluani suliariniarsarigatsigit filmeq. Suliaq maannamut ulapippugut, killerpiaanut ulapittussaavugut premiereernissaata tungaanut.